Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jemaah kekasih Allah yang sedang berada di rumah Allah di hari baik, bulan baik, ya di bulan Ramadan. Kita sudah hari yang ketujuh bersiam ya, bersiam dan berkiam. Di antara ibadat kiam adalah solat fardu berjamaah, solat sunat rawatib, solat tarawih, solat tahajud, solat duha. Itu di antara kiam Ramadan. Artinya mengisi Ramadan dengan ibadat. Kemudian duduk dalam majlis ilmu. Kalau kita perhatikan di komuniti yang maju ya, ada tazkirah lepas subuh, ada tazkirah tengah hari, ada tazkirah menjelang sungkai, ada tazkirah sebelum tarawih, ada tazkirah lepas tarawih. Kalau kita meniru komuniti yang maju, ada tuh. Maka padat dengan acara keilmuan. Karena di bulan Ramadan hati siap untuk menerima ilmu. Kalau hati tidak mau menerima ilmu, hati itu sakit dan sakit. Karena keperluan asas hati itu ilmu untuk dia cinta Allah. Kita tadi dibacakan oleh Imam surah Asy-Syams. Kita baca sama-sama ambil berkat ya. Karena sudah selalu disebut dalam hadis sahih, siapa yang datang ke masjid baca satu ayat Quran, nilainya satu kendaraan mewah. Kendaraan mewah di zaman dulu unta. Banyak ayat-ayat tentang unta dalam Al-Quran. Siapa yang datang ke masjid di pagi hari, kalau dia baca Quran, nilainya satu kendaraan mewah. Surah Asy-Syams 15 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi waduhaha. Wal qamari iza talaha. Wan nahari iza jallaha. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Kemudian pasangannya tadi surah Al-Ma'un halaman 602. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Sadaqallahul azim. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Al-Maun 7 ayat, Asy-Syams 15. Jadi jumlahnya 22. Baik. Basically kita mau menyorot khutbah Jumat sebenarnya ya. Ada tagnya di sini. Kita mau meng-highlight khutbah Jumat yang disampaikan kemarin dengan tajuk menjaga diri daripada melakukan perkara yang mazmumah dan sia-sia. Dalam surah Asy-Syams diceritakan orang yang terjebak dalam perkara yang sia-sia dan mazmumah. Dalam surah Asy-Syams manusia ada dua golongan. Dalam Quran selalu ada pengkategorian, pembahagian manusia. Dalam surah Asy-Syams manusia terbagi dua. Pertama yang beruntung, berjaya, sukses. Yang kedua yang gagal, yang hidupnya sia-sia. Ini yang disebut dalam tajuk khutbah Jumat, menjaga diri daripada melakukan perkara yang sia-sia dan mazmumah. Nanti kita boleh lihat ya. Di sini ada Bismillahirrahmanirrahim, ada empat benda yang perlu diperhatikan dalam khutbah Jumat ini. Katanya boleh dibacakan teksnya. Oleh itu bagi meraih kesempurnaan ibadah Ramadan terdapat adab-adab yang perlu dijaga ketika menjalani ibadah Ramadan. 1. Menjaga mata. Mata kena jaga. Mata kena jaga. Macam mana nak jaga? Jangan banyak keluar. Buat benda yang baik. Tengok Quran. Kurangi menengok skrin. Di sini dia tak sebut, tapi bolehlah ditafsirkan. Kurangi berinteraksi dengan media yang terdapat yang haram di dalam. Sekarang orang kebanyakan kehidupannya dengan media. Jadi jagalah. Itu nomor 1. Yang kedua, tapi dalam khutbah dia tak cakap media ya. Dalam khutbah dia cakap mengawal dan menutup pandangan mata dari melihat perkara yang diharamkan oleh syarak dan dari melihat perkara yang boleh melalaikan hati dan mengingati Allah. 2 dia cakap, yang haram dan yang melalaikan. Banyak itu yang banyak dalam skrip. Yang haram sangat banyak, yang melalaikan paling banyak. Yang baik ada juga, banyak juga. Tapi kalau dalaman tak baik, dia melihat yang baik, melihat yang tak baik. Akhirnya yang baik itu habis. Kalau dalaman itu yang disorot dalam surah Asy-Syams ayat berapa tadi? Ayat 10. Wa qad khaba man dassaha. Itu saja ya. Dalam ayat 10, wa qad khaba man dassaha, gagal, hampa, binasa orang yang dalamannya belum bersih. Lalu bila dia tengok handphone, dia tengok yang tak baik-baik. Tandanya dalamannya belum diurus. Maka surah Asy-Syams ini, surah Asy-Syams mengurus dalaman, masalah dalaman. Dan di sini ceritakan umat dahulu yang diazab karena dalamannya bobrok, jelek, lalu mereka diazab lebih dari COVID-19. Azab yang datang ke umat yang dahulu yang tersebut dalam surah Asy-Syams lebih dahsyat daripada COVID-19. Bacalah nanti balik rumah semuanya. Karena kalau kita baca semuanya nanti tak cukup sejam. Jadi kita ambil yang berkenaan dengan khutbah saja. Waqad khaba man dassaha, rugi orang yang mengotori jiwanya. Bulan Ramadan tak tengok Quran lagi. Masih tengok Samsung, ya ilahi. Kenapa? Dalamannya jelek. Itu yang sebut di sini. Kalau dalam ayat 9, qad aflaha man zakkaha, berjaya, sukses, beruntung orang yang dalamannya sudah bersih. Bila dalamannya bersih, bila dia tengok yang baik-baik saja. Bila terlihat yang tak baik, dijauhi. Astaghfirullahalazim. Maka kata ulama, kaedah yang paling senang menjaga diri yang haram, buat yang baik banyak-banyak. Nak selamat daripada terjebak kepada perkara haram, macam mana caranya? Buat yang baik. Itu yang disebut dalam surah Ar-Ra'd. Dulu sudah sering disebut ya. Ayatnya pendek sekali. Dalam surah Ar-Ra'd, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah. Halaman 252 ayat Bismillahirrahmanirrahim ayat 22. 252 22. Cantik ya.
Halaman 252 ayat 22 surah Ar-Ra'd, wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Mereka mencegah dosa dengan ketaatan. Apa maknanya? Baca Quran, buat zikir, baca Quran, buat zikir, buat benda yang baik sehingga masanya terisi dengan yang baik semuanya. Tidak ada masa berbuat yang tak baik lagi. Kenapa orang itu buat yang tak baik? Masa tidak dikelola, masa tidak ditadbir, tidak diurus. Tidak ada pentadbiran masa dalam kehidupannya. Apa yang teringat dia buatnya. Kalau tidak diurus, kebanyakan manusia akan terjebak ke dalam benda yang dilarang. Itu yang surat dalam khutbah Jumat ya. Itu poin pertama, mengawal dan menutup pandangan mata dari melihat yang haram. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim, telinga. Telinga karena dikawal. Yang ketiga, lidah. Menjaga lidah. Yang keempat, memelihara seluruh anggota yang lain, termasuk tangan. Sekarang orang senangnya nak buat haram dengan tangannya, dengan ujung jarinya. Subhanallah, ujung jari tangan anugerah yang mahal. Coba tidak ada, sensitivity ujung jarinya diambil Allah. Bila disentuh tidak terasa apa-apa, kan susah nanti. Tetapi ternyata ujung jari yang sensitivitinya sangat tinggi itu disalahgunakan. Tapi dalam khutbah dia tak cakap ujung jari, hanya sebut memelihara seluruh anggota yang lain seperti tangan, dia cakap tangan, including ujung jari lah ya, kaki dan sebagainya dari melakukan perkara yang haram. Patutnya boleh di highlight di sini, menjaga ujung jari. Apa yang dia pegang? Patutnya gemar memegang Al-Quran. Tanda orang itu dapat merealisasikan ayat berapa tadi? Ayat 9 surah Asy-Syams, qad aflaha man zakkaha, supaya terhindar pada ayat 10 orang yang gagal tadi menjaga apanya? Menjaga dalamannya. Jadi dalam surah Asy-Syams manusia dua kategori, ada yang beruntung sebelum Ramadan untung, bulan Ramadan untung, lepas Ramadan untung. Maka Rasulullah SAW bila baca ayat ini, baginda spontan berdoa, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairum man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ada beberapa ayat bila dibaca oleh baginda akan support dengan doa. Banyak terdapat dalam hadis. Jadi kita juga sepatutnya bila kita dengar ayat ini dibaca atau sendiri yang baca, kita sapolah dengan doa, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairum man zakkaha anta waliyuha maulaha. Alangkah baiknya suami baca Quran, didengar oleh istri, lalu istrinya berdoa, atau istri yang baca Quran didengar oleh suaminya, lalu suami berdoa, atau anak-anak atau mak bapak dengan anaknya, suruh anak mengaji. Coba buka surah Asy-Syams 15 ayat pendek saja, nanti disupport dengan doa. Apa doanya? Allahumma ati nufusana taqwaha. Ya Allah, tolonglah kami untuk hidup bertakwa selalu ya Allah. Kita minta kepada Allah. Wa zakkiha anta khairum man zakkaha. Tolonglah bersihkan dalaman saya ini yang kotor ini ya Allah. Masih banyak kekotoran di dalam ini ya Allah. Dalam diriku ini masih banyak kekotoran. Engkaulah dokternya, engkaulah tabibnya yang akan membersihkan dalaman ini. Itu orang beriman ya. Orang beriman selalu melihat dalamannya. Wa zakkiha anta khairum man zakkaha. Tolonglah bersihkan dalamanku ini. Dalamanku masih kotor ya Allah. Apa buktinya kotor? Masih suka melihat yang tak betul, memegang yang tak betul, memikirkan benda-benda yang rubbish, sampah sarap keduniaan. Ramai orang memikirkan sampah sarap, bahkan memikirkan penyakit, bahkan memikirkan racun kehidupan. Dalam sekalian itu ada penyakit, ada racun, ada sampah sarap. Ubat sikit, tapi tak dilihat. Yang dilihat penyakit. La ilaha illallah. Itu kita perlu berdoa kepada Allah, wa zakkiha anta khairum man zakkaha
bersihkanlah dalamanku ini ya Allah. Rasul sendiri minta ya, Nabi Muhammad meminta supaya Allah merawat dalamannya. Penyakit dalaman ini dah selalu disebut lebih gawat, lebih teruk daripada COVID-19. Tapi siapa orang yang memikirkannya? Orang yang memikirkan masalah dalaman, dia akan mau baca Quran, mau mendalami Al-Quran, mau berbincang tentang Al-Quran, karena Quran ini syifa. Quran ini ubat, ubat dalaman dan luaran, ubat segala-galanya. Nak politik, ada di sini penyelesaiannya. Nak menyelesaikan masalah budaya, masalah ekonomi, pendidikan, psikologi, banyak dalam Quran. Kalau digali lah ya, kalau digali. Jadi itulah tadi 4 yang perlu diperhatikan dalam khutbah Jumat. Pertama, mata. Yang kedua, telinga. Yang ketiga, lidah. Macam mana nak jaga lidah? Zikir banyak-banyak. Banyakkan zikir, nanti lidah itu terbiasa dengan yang baik. Bila dengan yang tak baik, dia jijik. Jijik dia. Apalah orang ini katanya. Jijik dia. Subhanallah. Subhanallah. Kemudian yang keempat tadi, memelihara anggota badan. Memelihara anggota badan. Di antara yang perlu juga difikirkan, menjaga masa. Nak selamat Ramadan, masa kena jaga. Ini berkenaan dengan suratul Asr ya. Menjaga masa. Seorang murabbi cantik sekali, dia punya pandangan. Profesor Dr. Muhammad Ratib An-Nablusi rahimahullah, yang masih hidup, yang masih tegar, yang masih berdakwah hari-hari, dia cakap dalam mengelola masa ini manusia ada 2 kategori. Ini istilah yang dia gunakan. Ada orang itu pengguna biasa saja, yang dalam bahasa Arabnya mustahlik, pengguna. Masa ini diguna tanpa perkiraan. 24 jam pergi 1 hari, tak tahu apa yang dia buat. Tidak ada dia rancang. Yang kedua katanya orang-orang yang mengambil untung dari masa, yang dalam bahasa Arabnya mustathmir. Kalau bahasa Melayunya, ada orang yang mengguna masa tanpa berkira, ada orang yang melabur dalam menggunakan masa. Digunakannya masa itu untuk pelaburan. Dia mesti menarik keuntungan, karena ini modal. Masa ini modal. Kita dikasih 24 jam 1 malam, setiap orang dikasih. Nanti akan ditanya, umur berapa? Umur itulah masa ya. Umur itu dapat dikira. Kalau contohnya umurnya 60 tahun. 1 tahun itu berapa hari? Kali 60. 1 hari itu berapa jam? Kali 24. Itulah masa kita. Jadi kalau ingin untung, kata Profesor Nablusi, gunakanlah masa sebagai pelaburan. Kita mesti menarik keuntungan dari masa tadi. Kalau tidak dikira, tidak tahu jam berapa bangun, lepas bangun buat apa, kemudian buat apa lagi, tidak ada planningnya, tidak ada ketentuannya, ikut saja, nanti dia akan rugi dari masa. Jadi macam mana nak untung? Manfaatkan masa sebagai kapital, sebagai modal untuk mencari untung. Gunakan masa kita dalam menggunakan masa itu, menempuh masa mesti untung. Kalau tak untung rugi. Kalau rugi ya namanya rugilah ya. Itu. Jadi mungkin dalam khutbah berikutnya nanti akan dibuat penekanan tentang masa. Jadi dalam memanfaatkan yang 4 benda tadi, ada lagi masa. Masa Ramadan sangat mahal. Kalau kita melaksanakan ibadat fardu, katanya nilainya 70 kali. 70 kali ganda nilai ibadat fardu dalam bulan Ramadan. Nilai ibadat sunat naik jadi fardu. Nilai ibadat sunat naik jadi fardu. Belajar ini wajib. Jadi duduk dalam majlis ilmu, kalau ikut hadis yang tadi, 70 kali ganda fadilatnya. Kalau kita solat fardu, solat subuh, solat fardu. Dalam hadis yang selalu kita dengar, nilai ibadat solat fardu 25 derajat, artinya 25 kali ganda.
Kalau dikalikan dengan hadis tadi 25 kali 70. 1750. Subhanallah. Cobalah ya. Kalau saya silap tolong betulkan. 25 kali 70, 1750. Satu salat fardu nilainya. Ini maka dikatakan bulan Ramadan ini bulan rahmat, bulan barakah. Kebaikan itu berganda. Itulah dalam surah Asy-Syams, boleh diperhatikan nanti balik rumah ayat berapa? Ayat 9 dan 10. Manusia itu ada dua golongan, ada yang beruntung, berjaya, sukses, ada yang merugi, sia-sia dan binasa. Senang aja. Qad aflaha man zakkaha, beruntung orang yang membereskan dalamannya, membersihkan dalamannya, lalu tutur katanya terkawal. Pandangannya juga, pemikirannya juga, langkahnya, gerak-geriknya semua terkontrol dengan baik karena dalaman sudah baik. Yang mengatur manusia ini dalamannya. Ayat 10, rugi, binasa dan sengsara orang yang mengotori dalamannya, tidak diurus. Tidak diurus. Itulah yang dikatakan tarbiyatun nafs ya, mengurus nafsu. Kemudian kita lihat sedikit surah Al-Ma'un, araital ladzi. Ini lagi dahsyat. Ini orang yang salat tapi celaka. Fawailul lil musallin. Celaka dan neraka untuk orang yang salat. Salat macam mana? Salat yang bermasalah. Salat juga. Macam mana kalau tak salat ya? Macam mana kalau tak salat? Celaka dan neraka untuk yang salat. Alladzina hum an salatihim sahun. Salat juga tapi dah keluar dari waktunya. Salat juga tapi qada. Kalau tak salat, itu ada ayat untuk dia dalam surah juz 30 tu barangkali Muddatsir ya. Muddatsir ataupun surah apa nama ni? Surah Muddatsir lah. Muddatsir. Surah Muddatsir halaman 576. Masalakakum fi saqar. Ditanyalah orang yang berada dalam neraka tuh, neraka sakar namanya. Kenapa lah kamu masuk neraka ini? Kata malaikat di sana. Qalu lam nakum minal musallin. Dulu tak salat. Itu dalam surah Al-Muddatsir halaman 576. Masalakakum fi saqar. Kenapa lah kamu masuk neraka sakar ini? Apalah kes kamu dulu? Katanya lam nakum minal musallin. Kami dulu tak salat. Dah ada aja. Yang di surah Al-Ma'un ini salat, tapi qada, dan qada. Dan dia tidak merasa salah. Subhanallah. Ini bab salat pula ya. Bab salat dalam surah Al-Ma'un di antaranya lah. Dan di antaranya juga di sini orang yang beribadat riya, yang nak terdedah ibadahnya untuk diketahui manusia, itu juga orang yang bermasalah. Jadi mudah-mudahan Allah membantu kita lah ya. Perlulah dirujuk khutbah Jumat hari ini kemarin ya, mungkin sudah ada dalam surat kabar Pelita Brunei. Senang ya, senang kalau di Brunei ini. Tidak sempat memilikinya, tengok di Pelita ada sudah di sana. Penutup untuk dibacakan satu hadis lagi yang terdapat dalam halaman 3 dalam khutbah Jumat yang dibaca kemarin, hadis riwayat Imam Ibnu Majah, katanya rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Ramai orang yang bersiam, berpuasa, lapar saja, tidak ada hasilnya, tidak ada pulangannya. Macam orang salat tapi bermasalah. Ramai orang yang siam tapi siamnya bermasalah, tidak ada hasilnya. Patutnya siam ini mendidik kita untuk lebih baik, la'allakum tattaqun, supaya orang menjadi insan yang bertakwa. Ramai yang berpuasa yang dapatnya lapar saja dengan dahaga. Ramai juga yang qiyam, yang datang ke masjid, mungkin dia datang tarawih, mungkin dia qiyamul lail di rumahnya, tapi tidak ada juga hasilnya. Hanya sahar itu berjaga malam, bertanggang mata
berjuang untuk melawan matanya ingin tidur, ternyata hasilnya tidak ada. Itu maka kita diingatkan dalam khutbah Jumat supaya kita meraih puasa yang dikatakan tadi menghapuskan dosa terdahulu ya. Di sini juga ada hadisnya, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, halaman 2 dalam khutbah Jumat ya. Siapa yang berqiyam Ramadan dengan rasa keyakinan dan kepercayaan kepada Allah dan ingin meraih pahala pulangan yang sebanyak-banyaknya, terhapuslah dosa terdahulu. Itu tujuan puasa ini, agar kita bila nanti sudah berakhir Ramadan, orang itu makan macam baru lahir. Bila sudah berakhir Ramadan, dia bersih dan derajatnya naik, imannya meningkat, keyakinannya bertambah, ilmunya pun semakin berkembang dan semakin berisi ya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su' wa ihfazna min kulli makruh. Irfa' 'anna al bala wal waba wal fahsya wal munkar. Ihfazna bima hafizta bi ibadakas salihin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Ya latif ya khabir ya aziz ya alim. Utub bina fima jarat bihil maqadir wa hayyi lana kullal khair wa yassir lana kullal khair biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa liman 'allamana wa 'allamna. Allahumma ighfir warhamil muallimin wal muta'allimin. Allahumma ighfir warham al muallimin wal muta'allimin. Allahumma ighfir warham al muallimin wal muta'allimin wal muntamina ilaihim wan nas ajma'in. Ya mujibas sa'ilin, irham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Arham amwatana. Allahumma arham amwatana warhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Waj'al qabrana raudatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana raudatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana wa iyyahum raudatan min riyadil jannah. Wa adkhilna al-firdausal a'la ma'al abrar. Allahumma adkhilna al-firdausal a'la ma'al abrar. Allahumma adkhilna al-firdausal العالم مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. اللهم من علينا بصيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. واجعلنا من المحبين لبيتك حتى الممات بنين وحفدة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minna minkum, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, inni uhibbukum fillah wa astaudiukumullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.